Luna, 17 ans, vivait au rythme effréné de la ville. Dans sa petite chambre encombrée d'affiches de ses artistes préférés, elle passait des heures à composer des chansons sur sa vieille guitare. La musique était son refuge, surtout depuis le divorce de ses parents 2 ans plus tôt. Sa mère, débordée par son travail, n'avait jamais le temps pour elle, et son père avait refait sa vie à l'autre bout du pays. Luna se sentait seule, coincée dans un quotidien gris et bruyant. Un matin d'été, alors qu'elle grattait distraitement sa guitare, sa mère entra dans sa chambre, une tasse de café à la main. « Tu devrais aller prendre l'air, Luna. Pourquoi ne pas passer quelques semaines chez tes grands-parents? Chez papy et mamie à la campagne ?» Gémit Luna. « Tu veux vraiment m'envoyer au milieu des vaches sans wifi? Ça te fera du bien, répondit sa mère en haussant les épaules. Et eux seront ravis de te voir. À contre-cœur, Luna accepta. Quelques jours plus tard, elle se retrouva sur la route poussiéreuse menant au vieux ranch familial. Là-bas, tout semblait figé dans le temps. Les champs dorés à perte de vue, l'odeur du foin, le grincement du portail en bois. Ses grands-parents l'accueillirent avec chaleur, mais Luna se sentit vite déconnectée de ce monde. Un après-midi, en explorant l'écurie, elle tomba sur un garçon en train de brosser un cheval noir. Il avait des cheveux bruns en bataille, des bras musclés et un sourire légèrement moqueur. « T'es la petite fille des Textor, je suppose » lança-t-il sans lever les yeux. « Et toi t'es qui » répliqua Luna, un sourcil levé. « Je m'appelle Noah, je bosse ici pour l'été. T'as l'air de t'ennuyer à mourir. »« Ouais, j'ai connu plus fun. » Il rit doucement et lui tendit une brosse. « Si tu veux survivre ici, va falloir te salir un peu les mains, princesse. » Piquée dans sa fierté, Luna accepta le défi. Chaque jour, elle retrouvait Noah à l'écurie. Peu à peu, ils devinrent inséparables. Il lui apprit à monter à cheval. Elle lui jouait des chansons qu'elle composait en cachette. Sous le ciel étoilé des nuits d'été, ils riaient, partageaient leurs rêves. Elle rêvait de devenir chanteuse. Il voulait reprendre la ferme de son père, morte sous les dettes. Un soir, alors qu'il revenait d'une balade, Noah s'arrêta brusquement au bord de la rivière. « Luna, je suis pas douée pour ça, mais je crois que je t'aime. » Son cœur manqua un battement. Sans réfléchir, elle se pencha et l'embrassa. Ce fut le début d'un été magique. Mais leur bonheur attira vite l'attention. Zoé, la fille du propriétaire voisin, qui avait toujours eu un faible pour Noah, voyait cette romance d'un très mauvais œil. Jalouse et blessée, elle décida de semer le trouble. Un matin, Luna trouva Noah distant. Il évitait son regard, répondait à peine à ses messages. Elle sentit quelque chose se briser en elle. « Qu'est-ce qui se passe » demanda-t-elle le cœur serré. « Rien, t'as qu'à retourner en ville. C'est là ta vraie vie, non » lança-t-il froidement. Blessée, elle partit en larmes. Elle ne comprenait pas ce qui avait pu arriver. Elle finit par se convaincre qu'elle s'était fait des illusions. Ce qu'elle ignorait, c'est que Zoé lui avait raconté qu'elle se moquait de lui et qu'elle comptait partir sans un regard en arrière. Les jours suivants furent un enfer. Luna errait seule dans le ranch, son cœur en miettes. Mais un soir, alors qu'elle jouait une mélodie triste sur sa guitare, son grand-père s'assit à côté d'elle et lui dit « Les vrais sentiments valent la peine de se battre. Ma fille, dit-il doucement. Si ce garçon te fait battre le cœur, ne le laisse pas filer. » Forte de ces mots, Luna décida de confronter Noah. Elle le trouva près de la rivière où tout avait commencé. « Pourquoi tu m'as éloignée de toi » demanda-t-elle, la voix tremblante. Noah baissa la tête. « On vient de mondes différents, Luna. Et j'ai appris que tu te fichais de moi. » « Et qui te l'a dit ?»« Zoé, je suppose. J'ai déjà remarqué comme elle te regardait. »« Bon, oui, c'est elle. » répondit-il enfin. « Et tu l'as cru » s'indigna-t-elle. « T'es plus intelligent que ça, Noah. Ça se voit qu'elle craque pour toi. Elle est juste jalouse. » Il leva enfin les yeux vers elle. « D'accord. Alors pourquoi t'es là ?»« Parce que je t'aime, idiot. Et je me fiche de la ville ou de la campagne. Ce que je veux, c'est toi. » Sans un mot de plus, il l'embrassa à nouveau, dissipant tous les doutes. Mais leur amour allait encore être mis à l'épreuve. Une violente tempête s'abattit sur la région, inondant les champs et détruisant une partie des cultures. Noah, accablé, parla de quitter le ranch pour trouver un travail en ville. « Je ne peux pas te demander d'attendre, Luna. T'as ta vie, tes rêves. Alors on trouvera une solution ensemble, promit-elle en serrant sa main. Avec l'aide des grands-parents de Luna,
Ils organisèrent un festival de musique dans le ranch pour récolter des fonds. Luna monta sur scène et chanta une chanson qu'elle avait écrite pour Noah, sous les yeux émus des habitants. Grâce à cet événement, ils rassemblèrent suffisamment d'argent pour sauver la ferme. À la fin de l'été, alors qu'elle rangeait sa valise, Noah la surprit. « J'ai une idée folle », murmura-t-il. « Et si tu restais ici avec moi ? Et si toi, tu venais en ville ?» répliqua-t-elle avec un sourire malicieux. Ils éclatèrent de rire, sachant qu'ils trouveraient un moyen de faire fonctionner leur histoire. Peu importe la distance ou les obstacles, ils étaient prêts à se battre pour leur amour. Et cet été qui avait commencé comme une punition devint l'aventure qui changea leur vie à jamais. Dis-nous en commentaire ce que tu as pensé de cette histoire. Like, partage et abonne-toi si tu as aimé ce scénario.